Tere, head Viljandi haigla töötajad! Te teete suurepärast ja imetlusväärset tööd. Ja me soovime teid tervitada ühe ilusa looga, ühe helge looga ja see kannab pealkirja Usu. Sõnal on vägi, sa tead. Hinge meelestab. Miskit sinu sees puudutab. Ise sõnast mõttes muutuda võib kõik. Muinas jut, mis hingel täituda võib, kui vaid uskuda. Sõnal on vägi, sa tead. Hinge meelestab. Miskit sinu sees puudutab. Ise raja jut, mis hingel täituda võib, kui vaid uskuda. Ise rajad tee, mida sa käid, mõnest sõnast mõttes muutuda võib. Thank you.